Mari sipesikap pusuh ras ukurta, ras kita ertoto guna sialoken Kata Dibata, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa si ringan i bas Kinirajan Surga, ipuji kami Kam, isembah kami Kam, Tuhan, i bas lias keleng ateNdu si iberekenNdu man kami. I bas paksa enda ate kami ngaloken kerna KataNdu. Pengarapen kami, Tuhan, KesahNdu si Badialah, si erdahin, si erkuasa, si ngajari kami, gelah KataNdu e tangkas banci iantusi kami, seh maka banci pe ipakeken kami i bas kegeluhen kami. KemahenNdu si pakeNdu ngelai Kam, terbatas kal gegehna dingen pemetehna, tapi tek kami la terbatas kuasaNdu erdahin erkelangken kemahenNdu. Ngerana Kam, Tuhan, kami kerina enggo sikap megiken kerna KataNdu. Bas gelar Tuhan kami, Yesus Kristus, Juru Selamat kami, reh kami ertoto. Amin. Kekelengen ni Tuhan, Kata Dibata si jadi bahan renungenta i bas Minggu Etika Kerja enda ibuat i bas Kitab Perbahanen Rasul-Rasul 16, Kitab Perbahanen Rasul-Rasul 16 ayat 11 seh 15. Iogeken kami bagenda nina Kata Dibata. Lidia si ringan i Pilipi tek man Yesus. Jenari erlayar kami i Troas nari ku pulo Samotrake. Pepagina terus kami ku Neapolis. I Neapolis nari erdalan kami ku Pilipi, e me kuta i daerah si pemena i Makedoni. Penduduk kuta e, e me warga negara Roma. I bas kuta e me kami ringan piga-piga wari dekahna. Asum wari Sabat kalak Jahudi, lawes kami ku darat kuta, ku tepi lau, sabap iakap kami maka lit i je ingan ertoto kalak Jahudi. Kenca kami kundul, ngerana kami man diberu-diberu si pulung i je. Sekalak i bas diberu e gelarna Lidia. Ia i Tiatira nari, janah dahinna erbinaga uis si meherga, ungu rupana. Ia kalak Junani si ersembah man Dibata. Italangi Tuhan ukurna, e maka tutus kal atena megiken kai si ikataken Paulus. Ia iperidiken ras kerina isi jabuna. Jenari iundangna kami ku rumahna nina, "Adi iakapndu maka aku tuhu-tuhu enggo tek man Tuhan, marilah kesilang ku rumahku." Ipindokenna kal gelah kami kesilang ku rumahna. Seh i jenda Kata Dibata si jadi bahan renungenta i bas minggu enda. Syalom man banta kerina. Mejuah-juah. Mejuah-juah man bandu kerina kam kekelengen kami si ngelakoken kebaktin i rumah i bas situasi pandemi COVID-19 enda. Aminna kita lenga banci pulung i gereja, tapi tek kami Tuhan hadir ku tengah-tengah jabu-jabunta. Kekelengen ni Tuhan, temanta bas minggu enda, erdahin ras ersembah. Erdahin ras ersembah. Adi ngerana kita kerna erdahin ras ersembah, igargari kami bas kata dasarna, ntah pe igargari kami i bas terjemahan bahasa Ibranina, lit je hal si menarik. Ternyata kata erdahin ras kata ersembah itu berasal dari sada kata si seri, e me kap kata abodah. Abodah itu diterjemahkan dengan bekerja, abodah itu juga diterjemahkan dengan ersembah, ntah pe beribadah. Abodah dari kata, abodah me ibahan kata ibadah. Ertina kai? Kata erdahin ras ersembah itu sama. Seri. Adi bage, bas Minggu Etika Kerja sekali enda, berarti iajuk kita ngidah uga nge situhuna kita memandang pekerjaan kita sebagai bagian dari ibadah kita kepada Tuhan. Kuakap lebe poin si pemena. Uga kita ngidah pendahinta sebagai sada bagin penembahenta man Dibata. Adi rikutken Perbahanen Rasul-rasul enda ndai, enda nuriken kerna perdalanen Paulus. I ja Paulus i bas perdalanen pelayanenna, adi sope denga bahanta ayat 11 enda, situhuna Paulus ngelakoken sada perdalanen ku ingan si deban, tapi Kesah Si Badia nebeng ia, menghambat ia, guna ula ku je, tapi berkat ia ku ingan si deban. Janah i jenda lawes erlayar me ia i Troas nari ku Samotrake, pepagina terus ku Neapolis. I Neapolis nari erdalan me Paulus ras rombongenna ku Pilipi, janah i daerah si pemena Makedoni, nina. I je me ia ringan piga-piga wari. Janah i bas wari Sabat rukur me Paulus guna lawes ku bas sada ingan i darat kuta e i tepi lau, sebab rukur ia mungkin lit i je rumah pertoton kalak Jahudi. Lit i je kalak Jahudi si ertoto, nina. Kai si banci siidah i bas si lakoken Paulus? Ternyata Paulus selaku perberita si meriah, dahinna erberita si meriah, dia berjalan berdasarkan tuntunan Tuhan. Si pertama. Si peduaken, Paulus selaku perberita si meriah, ia erdahin la erngadi-ngadi. Aminna i bas ingan sada enda, oh, la kap banci e, tena, daramina ka kesempaten si deban. Etika Paulus selaku perberita si meriah, si pertama, dia berjalan berdasarkan tuntunan Tuhan, si peduaken, dia selalu mencari kesempatan untuk melakukan apa yang dia kerjakan. E maka ulihna, paksa si e lit piga-piga kalak je diberu nina, si megi-megi pengajaren Paulus, ras i je lit sekalak diberu si gelarna Lidia. Ia i Tiatira nari, dahinna erbinaga uis ungu rupana. Adi Paulus ndai pendahinna perberita si meriah, adi Lidia dahinna perbinaga uis ungu. Si menarik i bas Lidia enda, i bas ketutusenna selaku kalak si erbinaga, ternyata ia pe tutus ka kal atena megiken kata si isehken Paulus. Seh maka turah kinitekenna sada jabu ia mindo guna iperidiken. E maka kenca si e nina man Paulus, "Adi iakapndu maka tuhu-tuhu aku enggo tek man Tuhan, marilah kesilang ku rumahku." Hal si menarik i bas Lidia enda, sekalak perbinaga si megiken kerna Kata Dibata, turah kinitekenna, e maka arah kiniteken e turah ka ukurna guna ndilo serayan Tuhan guna banci kesilang i rumahna. Adi etika Paulus ndai selaku perberita si meriah, dia berjalan berdasarkan tuntunan Tuhan, dia berjalan mencari kesempatan untuk i ja pe ia banci erberita, erlajar ka kita arah Lidia, aminna ia sekalak perbinaga, tapi sekalak perbinaga si enggo ngaloken Yesus jadi Tuhan ras Juru Selamatna, ulihna erdahin e turah ukurna guna banci nampati dahin erberita si meriah e. Mejuah-juah man bandu kam kerina si perbinaga. Mejuah-juah man bandu kam kerina si mungkin bawa motor, si turun malam ras si debanna. Mejuah-juah man bandu kam kerina si dahinndu ncamet ku juma ras si debanna. Mejuah-juah man bandu kerina si dahinndu selaku perberita si meriah, pertua, diaken, pengurus PJJ, pengurus kategorial kerina. Wari enda ipersingeti kita. Erdahin ras ersembah e seri nge kepeken nilaina i lebe-lebe Dibata. Adi bage, uga nge kita memaknai pendahinta sedekah enda? Adi rikutken ogen minggunta i bas minggu enda, erpalasken Pengerana 5 ayat 18 seh 20, enda ngerana kerna pengajaren uga kita ndahiken pendahinta. Iogeken kami i bas ayat 19 saja seh 20. Adi sekalak ngaloken kebayaken dingen erta i bas Dibata nari, janah iberena ia ngenanami kebayakenna e, arus ia ngataken bujur janah ermeriah ukur ngenanami ulihna latih. E pe pemere Dibata kap e. Dibata si ndemi pusuhna alu keriahen, gelah ola aru atena ngukurkenca kerna uga gendekna geluh enda. Kekelengen ni Tuhan, adi poin si pertama ndai, erdahin ras ersembah e seri beliganna, seri nilaina, seri maknana i lebe-lebe Dibata. Si peduaken, adi rikutken bahan ogenta si pemena, iajarken kita uga seharusna kita ndalani pendahinta e. Adi rikutken kitab Pengerana ndai nina, adi sekalak ngaloken kebayaken dingen erta i bas Dibata nari, janah iberena ia ngenanami kebayaken e, arus ia ngataken bujur janah ermeriah ukur ngenanami ulihna latih. Adi kami ngidahsa pengajaren kerna kita ndahiken pendahinta, e me kap uga kita ngasup ngataken bujur kerna kai pe pendahin si genduari paksana idahiken kita. Bagaimana kita mencintai apapun itu pekerjaan kita. Sebab lit hal si salah i bas nterem kalak memandang pendahin. Iakap kalak maka erdahin e adalah hukuman yang diberikan Tuhan ketika manusia jatuh ke dalam dosa. Padahal situhuna lang. Ketika manusia dijadikan Tuhan, hakikat manusia adalah untuk bekerja. Ipasu-pasu Dibata manusia gelah banci erdahin situhuna. Jadi memang nilai dirinta labo ban hukumen maka kita erdahin, tapi ban e kin hakikatta, e kin kegeluhenta, e kin tujunta man Dibata bas geluh enda. Ateku ngatakenca, bas pendahinta tah kai kal pe gia, ngataken bujurlah min kita. Ula siakap kecil pendahinta. Sebab megati kap adi sungkun kalak, "Kai dahinndu?" "Ia erkai-erkai je ku jumah," ninta. "Kai dahinndu?" "Ia nupir-nupiri," ninta. La kap siakap pelayanen adi ku juma dahinta. Bayangken min kap ndu adi la lit kalak si ku juma, kai nge kap ndu si pan? Adi la lit kalak nuan page, janari kita man beras. Adi la lit kalak nuan sayur, janari kita man sayur. Kam si perjuma-juma, pendahinndu itu luar biasa. Nupir-nupiri nindu, nupir-nupiri pe mantap e. Adi la lit si nupir, la kalak seh ku tujunna. Ngemo-ngemo nge nindu, ngemo-ngemo pe luar biasa e. Ketika kam ngemo bas juma teman, kam nampati ia i bas ndube pendahinna. Poin si peduaken, kai pe dahinta, kataken bujur man Dibata. Jangan anggap kecil pekerjaan kita, sebab kerina pendahinta, pelayanenta, penembahenta man Dibata. Si peteluken, etika kerjanta sekali enda. Adi si pertama ndai, bagaimana kita memaknai pekerjaan kita adalah penyembahan kita bagi Tuhan. Si peduaken, kerina dahin e meherga. Si peteluken, uga kita menikmati ulih pendahinta. Nterem genduari jelma, adi erdahin e lo ia erngadi-ngadi. Nterem genduari jelma, adi erdahin e la tehna ngadi. Tapi nterem genduari jelma, la tehna cara menikmati ulih pendahinna. Masmur 128 ngatakenca, salah sada kesangapen kalak si nggeluh malang man Tuhan e me kap, ipanna ulihna latih. Si jadi perenungen. Enggo nge kita ngasup menikmati ulihta latih? Ntah latih saja ngenca rusur siakap, tapi la ternikmati kita. Adi la kin sempat kita menikmati ulihta latih, wajar nge jungut-jungut kita ndahiken dahin e. Tapi ketika kita menaken pendahin e dengan pengataken bujur man Tuhan, ulih pendahinta ternikmati kita, alu bage ngataken bujur ka kita man Tuhan. Kita pengerana ngatakenca, e pe pemere Dibata. Karunia kang kepeken menikmati ulihta latih bersama dengan keluargata. Erlajar kita arah Tuhanta. Tupung Ia nepa doni enda ras kerina isina. Tep-tep kali dung itepana, itatapna kai si enggo itepana ndai, janah nina, "Tuhu mehuli kap," nina. Kita uga menikmati ulihta latih. Apakah kita bersyukur kepada Tuhan? Adi Lidia ndai, ulihna latih, ulih kinitekenna, dia melayani kepada hamba Tuhan. Kita kai? Megati ka kita sebagai orang tua bage. Adi man pompan denga sayur e, si ajak kerina anakta ku juma, "Ia anakku, ia anakku, gelah pagi si tukur baju." Ape ka misalna man bubuten, tah man cabuten rumput e, "Mari, mari anakku, sirasken, sirasken, pagi si tukur sepeda kena," nina. E maka kenca enggo rani sinuan-sinuan e, "Tukur sepedaku ndai, Mak," nina anak. "Ia tukur sepeda, tukur sepeda," nim. Sen pupukna ndai pe langa galari, ninta ka. Kekelengen di Tuhan, ajarilah anak-anakta juga untuk menikmati ulihta latih. La muat buena, la muat belinna, la muat hebatna, la muat megahna. Tapi bagaimana kita belajar bersyukur atas ulih pendahinta, e gelarna menikmati. Gelah ula kari bagi turi-turin enda, lit sekalak perbapan, lawes ia ku bas sada ingan, e maka i bas perdalanan mogok motorna, rembang mogok motorna ndai i bas sada jembatan. Maka ngadi ia nina, "Eh, perlu kak lau e," atena. Lawes ia ku teruh, ku jembatan ndai, ku Lau Maler. Idapetina i je lit sekalak ka perbapan sangana engkawil. Tutus kal atena engkawil ndai. E maka reh nina perbapan si mogok motorna ndai, "O silih, erkai dahindu e maka kam bagena?" "Eh, engkawil silih, idahndu gia," nina. "Maka kam engkawil la kin lit dahinndu silih?" "E lit silih, pagi-pagi ndai enggo kudahiken dahinku. Enda ban enggo ciger bagenda engkawil aku ateku," nina. "E, nam kam enggo salah silih," nina perbapan ndai. "Eh, engkai silih?" nina ka si engkawil ndai alu santai. "Bicara min tutus atendu ndahiken dahinndu, la kam bagena." "Eh, maksudndu kuga?" "Bicara ndai jumah kam erdahin kam ndai enggo mbelang bekasndu." "Adi enggo mbelang bekasku uga kin silih?" "Adi enggo mbelang bekasndu enggo kam sikap." "Kai persikapna silih?" "Ya enggo banci ka tukurndu terbelangen jumahndu." "Eh, adi enggo mbelang ka jumahku uga silih?" "Eh, enggo melala senndu." "Eh, adi enggo melala senku uga kin silih?" "Adi enggo melala pagi senndu silih, enggo kam banci santai-santai saja, engkawil-engkawil ku ja atendu," nina. E maka reh nina si engkawil ndai, "Enggo enda erkai kin aku e silih?" nina. Kekelengen ni Tuhan, nterem kal kalak berpikir, menikmati kehidupan setelah semua berjalan baik, menikmati kehidupan setelah semua melimpah. Piah dungna lenga seh ku juh ndai, genduari la ternikmatisa kegeluhenna. E maka mari, sipakeken waktu si lit, kataken bujur bas kerina pendahinta, nikmati ulihta latih, alu bage em penembahenta man Dibata. Amin, ras kita toto, ertoto kita. Bujur Tuhan, i bas kataNdu si enggo ialoken kami, ipersingetindu kami, uga harusna kami memaknai pendahin kami, uga harusna kami ndahiken pendahin kami, ras uga harusna kami menikmati ulih pendahin kami, gelah i bas kerina pendahin kami terpuji gelar Tuhan. I bas gelar Tuhan Yesus reh kami ertoto. Amin. Selama Kau besertaku, ku melihat ada mujizat setia.